kachethan dunde. Lapu pen nangli kosonsi chepho-iklo? Lake neli iklo, neli ik dak. Tin number abang lo ke. Chiklepo lo pine. Chiklepo lo lake, chiklepo pok lo. Oh. Non koson kopi keso pa ha? Oke, keso mane son lo he, aphrang laso chiri lo, amat asomar bai thom lo, mang ke chikak ik dak, amat lo nik ik bang, ke puni koson ni amat, non mang ke aning hem dak pateng he, amat choklem thekthe, chodam thekthe lapuson si do ate lo non bang ke. Oh. Ya, son lapu la asomar atum ke nangtong dun ni? Asomar ke akleng si bang ke ha, neli tum si do ho bale pethar, anke inut bang thilo lo, inut bang dolang hala, pei chepon lo inut bang ke. Oh. Sopinso bang ko-an sor lo? Pinso inut. Sopinso inut. Anke non lason lapu nangli pisi choningri kangtung la keso? Neli choningri kangtung bang lapulo. Kethe ding aphan tame nangrap asonte pulo la aphan kepame aphan ho, mang keso kepame aphan nangrap asonte pulo. Monit ni son ning kalidet lo mati anke ni bang chongdat lo, hadak bu school along chongdat dun. Anke phokep aling pharo isi lapu sang ilin lapu lin hi lasonsi kaita nanglo dun bom titi jalo anke aphrang ke mane chongdat tap chongdat lo tiyo, lapen ke office along ta sa chodang anpo, chodang anpo, chojor anpo, lason ta klem klem lo. Sang jalo anke rong bang hajira bang ajun de dan hala dak si chongdat dun dun office along lo. Son lapu ningkan ko-an bak dotlo ni keso? Aningkan bang ke do-o lo aningkan bang ke. Do-o lo. Oh. Te non nang ko amen koson ni? Amen bang ke Mongol Timung. Mongol Timung. Oh. To non jasemet pen nanglitum keso medical college along hai chelang damlo? Medical college along pon chelang tame khelu khelu bai pon bom lo. Pon bom lo. Tame neli de asonsi dolo namang ke lasi. Khoros avedet ponlo he, lasi aling thirum handa choningri lo, nangrap asonte pulo. Kepame aphan. Nangli men, nanglitum arong chethan ik tha. Neli men ke Sang-et Timungpi pu, dak bang ke Thong Teron arong chingkang nep lo, ward number 4.